Diretora Fokupers Maria Fátima Pereira Guterres husu Na'i Parlamentu Nasionál sira tau sees interese privadu, interese partidária, atu asegura bem komún ba nasaun ne'e. Diretora Fokupers Maria Fátima Pereira Guterres ko'alia ida-ne'e ba jornalista Timor Post hafoin remata semináriu selebrasaun Loron Feto iha salaun MCC Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 10 fulan Novembru tinan 2022. Tuir Fokupers nia observasaun, orsamentu sensivel ba igualdade jéneru ne'e tun iha númeru segundu husi Orsamentu Jerál Estadu nian. Ida-ne'e progresu di'ak, avansa ne'ebé durante Estadu konsege halo. Orsamentu ne'ebé iha ne'e, orsamentu sensivel ba jéneru, ita hanaran ne'ebé inklui hotu ona kestaun igualdade jéneru, no mós inkluzaun nian iha laran. Entaun, orsamentu sensivel ba jéneru ne'e tun iha númeru segundu husi orsamentu boot, orsamentu sensivel, Orsamentu Jerál Estadu nian. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e parte progresu di'ak ida, avansu ida ne'ebé durante ne'e ita-nia Estadu konsege halo. Maibé nafatin atu dehan katak ita mós presiza atu sinseru ba iha planu no alokasaun orsamentu ne'ebé ita trasa no mós ita aprova, tanba ami-nia observasaun, ami haree katak iha orsamentu 2022 ninian, nafatin hanesan, ita mós konsege hetan númeru segundu husi Orsamentu Jerál Estadu ninian, ne'ebé kuaze ministériu sira hotu mós halo duni sira-nia papél oinsá atu investe ba igualdade jéneru, tanba ida-ne'e kompromisu Estadu ninian atu haree kona-ba, atu asegura kompromisu Estadu ba igualdade jéneru. Iha orsamentu 2022, Fokupers nafatin hetan númeru segundu, ne'ebé ministériu sira mós halo sira-nia papél atu investe ba igualdade jéneru, tanba kompromisu Estadu nian atu asegura igualdade jéneru. Diretora Fokupers mós fó parabéns tanba konsege halo papél no responsabilidade, tanba feto maluk sira iha Parlamentu Nasionál hahú ona fó importánsia ba kestaun komún sira, liuliu ba kestaun feto. Sira tanba sira konsege atu halo sira-nia papél, sira-nia responsabilidade sira, ita nota katak kuaze ita la konta sira ba sira balun ne'ebé ki'ikoan. Ita konta ba iha kestaun boot sira ne'ebé durante ne'e ita haree katak kuaze ita koko ita-nia maluk, ita-nia feto maluk sira iha Parlamentu Nasionál hahú ona atu fó importánsia ba iha kestaun komún sira, liuliu ba iha kestaun feto nian, ita haree katak Parlamentu Nasionál konsege ezerse ona ida-ne'e, maibé ita hanoin katak seidauk kompletu. Tanba iha mós kestaun partidária, kestaun ba seluk, dala ruma ita seidauk tau ita-nia esforsu hotu hamutuk, tau ita-nia rekursu sira hotu, liuliu oinsá atu suporta malu hodi asegura no atinje kestaun igualdade jéneru ne'ebé iha, liuliu atu bele fó rezultadu ne'ebé di'ak no finalidade di'ak ba iha feto nia kestaun sira. Ne'e, ita tanba ne'e mak ita nafatin husu atu ezije katak se ba asuntu bem-estar Estadu ninia bem-estar rai ida nian liuliu, tanba ita haree katak durante ne'e ida ne'ebé sai vulneravel liu mak maluk feto, ho ema kbiit-laek sira, inklui ema ho defisiente sira, ho labarik sira, favór, ne'e Estadu nia obrigasaun atu asegura ida-ne'e, tanba ne'e mak ba asuntu bem komún nasaun ida-ne'e, Estadu ida-ne'e, liuliu ba ema kbiit-laek sira, ita harohan, ita husu atu na'in deputadu sira bele tau sees tiha lai sira-nia interese privada, interese partidária, tanba atu asegura ita-nia bem komún. Parlamentu Nasionál konsege ezerse ona ida-ne'e, maibé seidauk kompletu tanba iha mós kestaun partidária, kestaun parseiru ne'ebé dala ruma seidauk tau esforsu hamutuk no tau rekursu sira hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.